Agricolae prisci fortes parvoque beati condita post frumenta levantes tempore festo corpus et ipsum animum spe finis dura ferentem, cum sociis operum pueris et coniuge fida tellurem porco silvanum lacte piabant, floribus et vino genio memorem breve saevi. Fescennina perhunc inventa licentia morem versibus alternis opprobria rustica fudit, libertasque recurrentis accepta per annos lusit amabiliter, donec iam saevus apertam in rabiem coepit verti iocus et per honestas ire domos impune minax. Doluere cruento dente lacessiti fuit intactis quoque cura condicione super communi, quin etiam lix poena querelata malo quae nolet carmine quemquam describi, vertere modum formidine fustis ad benedicendum delectandumque redacti. Graecia capta ferum victorem cepit et artes intulit agresti Latio. Sic horridus ille defluxit numerus Saturnius et grave virus munditiae pepulere. Sed in longum tamen aevum manserunt hodieque manent vestigia ruris. Serus enim Graecis admovit acumina chartis et post Punica bella quietus quaerere coepit, quid Sophocles et Thespis et Aeschylus utile ferrent. Temptavit quoque rem si digne vertere posset, et placuit sibi natura sublimis et acer. Nam spirat tragicum satis et feliciter audet, sed turpem putat inscite metuitque lituram. Creditur ex medio quia res arcessit habere sudoris minimum, sed habet comoedia tanto plus oneris, quanto veniae minus. Adspice Plautus quo pacto partis tutetur amantis ephebi, ut patris attenti, Lenonis ut insidiosi. Quantus sit Dossennus edacibus in parasitis, quam non adstricto percurrat pulpita soco. Gestit enim nummo in loculos dimittere, post hoc securus cadat an recto stet fabula talo. Quem tulit ad scaenam ventoso gloria curru exanimat lentus spectator, sedulus inflat. Sic leve, sic parvum est animum, quod laudis avarum subruit aut reficit. Valeat res ludicra, si me palma negata macrum donata reducit opimum. Saepe etiam audācem fugat hoc terretque poētam, quod numerō plūrēs, virtūte et honōre minōrēs, indoctī stolidīque et dēpugnāre parātī. Sī discordet eques, media inter carmina poscunt aut ursum aut pugilēs. Hīs nam plēbēcula gaudet. Vērum equitis quoque iam migrāvit ab aure voluptās omnis ad incertōs oculōs et gaudia vāna. Quattuor aut plūrīs aulaeā premuntur in hōrās, dum fugiunt equitum turmae peditumque catervae. Mox tragitur manibus rēgum fortūna retortīs, essedā festīnant pīlentamque et ōrita nāvēs. Captīvum portātur ebur, captīva Corinthus. Sī foret in terrīs, rīdēret Dēmocritus, seu dīversum cōnfūsa genus panthēra camēlō, sīve elephāns albus volgī converteret ōra. Spectāret populum lūdīs attentius ipsīs, ut sibi praebentem nimiō spectācula plūra. Scrīptōrēs autem nārrāre putāret asellō fābellam sordō. Nam quae pervincere vōcēs, ēvaluēre sonum referunt quem nostra theātra? Gargānum mūgīre putēs nemus aut mare Tuscum, tantō cum strepitū lūdī spectantur et artēs dīvitiaeque peregrīnae, quibus oblitus āctor cum stetit in scaenā, concurrit dexterā laevae. Dīxit adhūc aliquid? Nīl sānī. Quid placet ergō? Lāna Tarentīnō violās imitāta venēnō. Ac nē forte putēs mē, quae facere ipse recūsem, cum rēctē tractent aliī, laudāre malignē. Ille per extentum fūnem mī posse vidētur īre poēta, meum quī pectus ināniter angit, inrītat, mulcet, falsīs terrōribus implet, ut magus et modo mē Thēbīs, modo pōnit Athēnīs. Vērum aget hīs, quī sē līctōrī crēdere mālunt, quam spectātōris fastīgia ferre superbī, cūram redde brevem, sī mūnus Apolline dignum vīs complēre librīs et vātibus addere calcar, ut studiō maiōre petant Helicōna virentem. Multa quidem nōbīs facimus mala saepe poētae, ut vīnētam aegum et caedam mea, cum tibi librum sollicitō damus aut fessō. Cum laedimur, ūnum sī quis amīcōrum est ausus reprehendere versum. Cum loca iam recitāta revolvimus inrevocātī, cum lāmentāmur nōn appārēre labōrēs nostrōs, et tenui deducta poemata filo. Cum speramus eorem venturum ut simul atque carmina resciris non fingere, commodus ultro arcessas etegere vetes et scribere cogas. Sed tamen est operae pretium cognoscere qualis aeditos habeat belli spectata domique virtus, indigno non committenda poetae. Gratus Alexandro regi magno fuit ille Coerylos, incultis qui versibus et malnatis rettulit acceptos regale nomisma Philippos. Sed voluti tractata notam labemque remittunt atramenta, feri scriptores carmine foedo splendida facta linunt. Idem rex ille poema qui tam rediculum tam care prodigus emit, edicto vetuit neque se praeter Apellen pingeret aut alius Lysippo duceret aera fortis Alexandri vultum simulantia. Quod si iudicium subtile videndis artibus illud ad liberos et ad haec Musarum dona vocaris, Boeotum in crasso iuraris aere natum. At neque dedecorant tua de se iudicia atque munera, quae multa dantis cum laude tulerunt dilecti tibi Vergilius variusque poetae, nec magis expressi vultus per aenea signa, quam per vatis opus mores animique virorum clarorum apparent. Nec sermonis ego malem repentis perhumum, quam res componere gestas terrarumque situs et flumina dicere et arces montibus impositas et barbara regna tuisque auspiciis totum confecta duella per orbem, claustraque custodem pacis coepentia Ianum et formidatam Parthis te principe Romam. Si quantum cuperem possem quoque. Sed neque parvum carmen maiestas recipit tua, nec meus audet rem temptare pudor, quamvi res ferre recusent. Sedulitas autem stulte, quem diligit, urget, praecipue cum se numeris commendat et arte. Discit enim citius meminitque libentius illud, quod quis deridet, quam quod probat et veneratur. Nil moror officium quod me gravat, ac neque ficto in peius vultu proponi cereus usquam, nec prave factis decorari versibus opto, ne rubeam pingui donatus muneret una, cum scriptore meo capsa porrectus operta Deferar in vicum vendentem tuset odoris, et piperet quidquid chartis amicitur ineptis.